Dumela mme. Dumela ntate. O phela jwang? Hantle o phela jwang ntate? Mme ke mme mang? Nna ke Neo Makgetha. Ka nnete boeletsi bo ke bo kopang ho ntate o nahanele Basotho. Nahanela batjha ba Basotho. Re kopa ditaba tsena tsa mafosisa di tlohele ho fihla ho rona. Re sentse re lapile jwale re etswa dihole, re ya hodimo le tlase. Ha re tsebe hore na re a hirwa kapa ha re hirwe. Tlhokahalo ya mosebetsi le batjha ba tshosane e le amme jwang? Ntate tlhokahalo ya mosebetsi ka hara batjha e boima haholo ho hana jwale o na le lengolo o sena lona ho so tshwana. Kore ho so tshwana fela o tswa sekolong ha wa ya sekolong. Kore hwa itshwanela. Re dutse kaofela hae and ntwena e etsa hore le bana ba tlang ka morao. Haeba motivate hobane ntse re supua buting eo na le masters ntse re suba le yena re boloma le yena hana mosebetsi bana ba banyane ba hana dikolo ka baka la rona hobane ha rena maphelo le bona ba bona sekolo se sena bophelo. Jwale ha e le mo e se le ka nqe ho hora ya 12 o bona ka o tlo etsa jwang? O tlo tswela pele ho dula ka po o tlo tsamaya jwalo ka ha ke utlwa re le fihlile o seng. Atjhe ke tla ya hae ke lo phetha mabaka ntate fela teng re tla nne re hlaelle ha ntse o thuwa ngodiswa ba nnete ke hore